عسلامة. في عالمنا اليوم كل شيء ولا موبيل، حتى الكاسة متاع ال restaurant ولا salon de thé متاعك هي زادة تنجم تكون موبيل. بالكاس Innovapost Mobile، ال serveur يعمل اقل déplacement، donc rendement مخير، ويبقى اكثر وقت ممكن قريب ل les clients. بال caisse mobile، service يولي plus rapide، en plus image de modernité pour votre établissement. باش تاخذوا فكرة على les fonctionnalités de la caisse mobile متاع Innovasoft، نشوفوا مع بعضنا tutoriel. هذه فيديو باش نشرحلكم فيها طريقة استعمال application Innovapost Mobile. هذه interface d'identification تاع ال serveur. Bien sûr، chaque serveur عنده son propre code. هذه interface des articles. هذم 5 boutons fonction: bouton table pour saisir le numéro de la table، bouton commande باش نعديو منها ال commande، bouton note pour l'addition، bouton règlement، وهذه pour voir les tables اللي en cours. بالطبيعة أول حاجة نبداو بها هو saisir le numéro de la table وال nombre de couverts، هذه optionnel ومش obligatoire. ونختاروا les articles نتاعنا. فما des articles اللي sous-famille، نختاروا par exemple 3 كوكا ونختاروا deux expresso Lavazza serré. فما des articles كيما الماء اللي هما les plus utilisés، عندهم des boutons، نختاروا deux eau minérale ونعديو ال commande نتاعنا. بالطبيعه ال bon de préparation باش يخرج في l'imprimante اللي بحذا ال préparateur. نجمو نعاودو نعملو rappel لل table ونزيدوها des autres articles. نختارو par exemple thé aux amandes ونختارو plat كوشة علوش avec supplément jardinière et une pizza tunisienne moyenne، ونعاودو نعديو ال commande نتاعنا. Donc كل شيء centralisé avec le terminal. نجمو نبداو ال commande من ال caisse mobile نتاعنا ونوفيها بال terminal، كيما نجمو نبداوها بال caisse mobile ونوفيها من ال caisse mobile. نعملو rappel لل table نتاعنا ونخرجو note اللي هي l'addition. Bien sûr، si serveur il a le droit de faire ça. كيما نجمو زاده نخرجو ال règlement نتاعها directement من ال caisse mobile هذي. Voilà، ان شاء الله يكون tutoriel عجبكم.